De Maracaibo, de la tierra de Luciano B. ¿Dónde vamos? ¿Cómo lo conocía? Yo conocía. Yo aquí y ninguno va a ir a ver funcionó. Ah, me dijeron, la tierra de Luciano B. Me funcionó, hay vacío. Papá. Precaución. ¿Por qué no se siga el precaución? Abrió Caracas. Empezó de Caracas y va a ser varios días. ¿Cuál es que tengo? Tengo una amiga ahí en Caracas. De Maracaibo. Papá, acá. Yo estoy viendo el pasaje, a ver si me pasaron. Oye, ve el pasaje. ¿Cuánto tiempo es? Es para la 11. Hay otro tren más allá. La 1 de la 1. Ya viene la última. Sácate la mano de Es para la 11, son las Mírame. 11:25. Terminal Cuadro Castillo. Mira ahí. Aquí quiere mirar. Aquí. Quiere mirar. Vamos para allá, vamos. Ahora vamos a ir vamos a tomar después la 5 de acompañar a Victoria. No, la otra línea. La línea 6. ¿Dónde tenemos que bajar, no? El Ñuble va a bajar. No, ¿cuál? En Los Leones. Allá que hay a su terminal. Va, Lima. Aquí hay a su terminal. Ambiente y azul va. Azul va Lima. Esta es la última. Ambiente. No, aquí allá hay. No, para allá no se puede. Perfecto, como decimos en Venezuela, hace Ahora urbano. tenemos que tomar esta. Ya aquí termina. Aquí terminamos, tengo que salir Este país solo así. y cambiar. Este Y país luego voy solo a cambiar así. también. Sí. Igual, y eso tengo para No, debe ser lo que Y después va a ir al mayor. pero siempre debería de disfrutar todo el viaje desde el primero. Ah, la Eli lo sacó. Este es el último.